Nahu hormati kami amang padita amang naibaho songon uluan di tongah-tongah ni Huria HKBP Pergamoson. Nahu hormati kami sudi parhalado na adong di Huria HKBP Pergamos. Nahu parsakabi kami saluhut na ruas na adong di ingananon di Huria HKBP Pergamoson. Mauliati mati pasahat rohanami tuhamuna saluhut na amang di saluhut asi dohot holong ni rohamuna dohot dengkan basamuna naung takas huparati-hati hok kami di pelayanan muna ima di pamasu-masuon ni anak nami dohot parumain nami merdala dohot denggan alanima holan hata mauliati do nabui tarpasahat kami tuhamuna amang tarlungobi ma di uluan ni Huria nami di son amang naibaho suang songonima nang dihita saluhut na napungudi ingananon tarlumobi di hamuna hula-hula nami rajai si hobing lubat turuan amang inang hobar tu ulau tadi ulau sadarion dungsip pulan nong hita ulaun pamasu-masuon siya tongani bagas joro ni debatadi ngananon laos hupangi rohami matuhita saluhuna tarlumobi matuhamuna horong ni hula-hula nami asa udur mahita tuinganan naung hubarari hami ima di gedung serbaguna HKBP Resort Batu Haji Lama ima di nalaho Majalo dohot mangkar adat nagok hobar tu adat si habatahota alanima di hamuna saluhutna suang songonia kana otangan nami ali-ali nami asarak mahita tuinganan naung hubarari hami mangaton idahan nalas dohot minum aek si dio songonima hata sian hami sian suhut paranak mauliate ma di pasahat rohanami botima nasongima di hamuna uparsangabi hami na hormati hami ala songonero konni among borutan akani lasadari omma hita di nama jalo adat sahabat akon dohot napasahato nasida tu hita hula-hulana asatong ra udur mahita sipulsian garijawanan no ra udur mahita manginang tu gedung serbaguna na di Kapling Lama HKBP Kapling Lama laos doron nami ma molotung ka tansahat do ka udangan nami molotung sosahat dia kana sosahat lasi somahami mangudang asa tong rapaki ta manginang disaru lasi mahita sonirokot amang borona na dahanalas do da minum asitio ra udur mahita siat tongani bagason songima go kenami tu hita melihat ma upasah tami